Maayong nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Di na kita han ikarohaan nga Domingo han katuigan. Ako hi Sister Lourdes, han Daughters of Saint Paul. Para han na ha gospel power hawaray-waray. Nagsiring Jesus, amo ako an buhi nga tinapay nga natikang halangit. Mabubuhi hakadayunan anhin uman nga kumaon hini nga tinapay. Ngan ang tinapay nga ihahatag ko ha iyo, amo an akon unod para han kinabuhi han kalibutan. Nagkasaramok an mga Hudeyo nga nagsiring. Ano daw la an pakahatag ha aton hini nga tawo, han iya unod basi kaunon. Ginsiring hira ni Jesus, matuod gud ini, susumatan ta kamo. Kung diri ka mo kumaon han unod han anak han tawo, ngan uminom han iya dugo, waray kinabuhi an iyo kalugaringon. May ada kinabuhi nga dayon, anhin uman nga kumaon han akon unod, ngan uminom han akon dugo. Ngan babanhawon ko hiya hakatapusan nga adlaw. Kay tinuod nga pagkaon an akon unod, ngan tinuod nga irimnon an akon dugo. Anhin uman nga kumaon han akon unod, ngan uminom han akon dugo, mapabilin hiya ha akon, ngan ako ha iya. Sugad nga ginpadara ako han buhi nga amay, ngan may ada ko kinabuhi tungod han amay. Kun sugad an kumaon ha akon, magkakamayada kinabuhi tungod ha akon. Amo ini ang tinapay nga natikang halangit. Diri sugad han iyo mga ginikanan nga nangaon kundi nagkamatay. Anhin uman nga kumaon hini nga tinapay, mabubuhi hakadayunan. Ginsiring niya ini nga mga butang, samtang nagtututduhiya ha sinagoga dito ha Capernaum. Mga kabugtuan dida kan Kristo. Ang lingwahe nga ginamit ni Jesus nga para hadton mga Hudyo, usa nga iskandalo para haira. Pero ha kamatuuran, nagprepresentar hadton makuri matungkad han pag-iisip ug pag-intindi. Nga ang Dios naghihingaday parte han mga material nga butang ug an iya naturalisa han pagkakalibutanon para kita matagan han Dios non nga regalo. An buot ipasabot han unod, naghihingaday han pagkahimugso nga nag-ukoy ha aton. Ang Dios anak, nahimo nga unod. Buot signon, nahimo nga usa nga tawo. Paraan nga tanan nga mga tawo bumulig dida han kanang Ginoong kinabuhi. Ngan magin Dios non. Dida kan Jesus, an espiritu, an butang, an kalibutan, ngan an langit, diri na mahibubulag nga mga kamatuuran. Ang tawhanon nga kinabuhi ni Jesus, amo gudla, ang tulay nga naghatag ha aton, hin paniguro, nga makatabok, tikang han kalibutanon o tawhanon nga kinabuhi, tipakadto han waray katapusan, og Dios non nga kinabuhi. Pero ini nga mga pagtalabok, posible gudla, pinaagi han pagturo han iya dugo. Ang kinabuhi ni Jesus, pinaagi han pagpasakit og iginhatag an iya kinabuhi para ha aton. Amo an una og tinikangan han aton bag-o nga kinabuhi. Amo ini ang misteryo nga makuri matungkad og mahisabtan nga diin dayuday amo ang nag-abri hakada oras og panahon nga diin kita nagyayakan hinwaray pag-alang ngan kahadlok han aton amen. Para ngadto han Ginoo nga amo ang nagpakaon pinaagi han iya kalugaringon. Ginoo Jesus, bag-o ha kami nga dahaimo didahan lawas ni Kristo, nga dida pagpakauna mo ha amon han imo kalugaringon. Amen.